Cia, Jack, terus. Hei, cia. Ayo, Jack. Cia, Jack. Nah, boleh. Stop, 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 stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi, Utu. Apa kabarmu? Kabarku luar biasa. Wow. Dan biasa jalan-jalan di luar. Jaya. Jangan jarang-jarang kaluar dong bilang. Mesti sering-sering keluar. Sering-sering supaya dapat mengetahui apa yang terjadi di luar sana. Ah, itu no Utu pe maksud. Iya, jangan no. Torang cuma di dalang, di dalang, kong cuma dengar-dengar cerita. Dong bilang, cerita hoax le. Dong bilang, cerita ndak betul. Cuma tampung-tampung, sedangkan gelas kong isi-isi air terus tabuang. Abis gelas tabuang, abis gelas tabuang air, taciri di lante, orang bajalang talucur. Tapalisi. Pagi-pagi bagini, apa kabar pendengar? Iya. Pendengar dan penonton RRI Manado khususnya acara Baober. Iya. Baik di radio kacili, radio basar, di YouTube RRI Manado. Dorang mo bagikan juga di Facebook. Kalau di TikTok, Tin pe HP satu tatinggal. Iya, mohon maaf. Karena so lansia jadi so panglupa. Ih? Akui jo ah. Ngana so lansia? Sudah, so mo. So kurang berapa bulan ko ini? Memasuki. Jadi kita so, nda, kita so anggap kita so lansia. Oh. Sudah jo Utu mengaku-ngaku muda kong so tua. Itu banyak orang bagitu, Tin. Kalau ngana mengaku ngana pe muka masih fruk, boleh. Toh? Biar umur so lat. Tapi umur jangan, apa? Iya. Jangan nda mangaku, mangaku jo. So tua kwa. Ada salah satu Utu pe tamang, Utu bilang so, torang kan so lansia. Apa tu ngana bilang torang so lansia? Senior. Dia mau bilang dia lansia. Dia suka senior. Dia rasa tua sekali, kan? Ah, dia bilang, tu lansia itu so pake diki-diki, so kurang kata bajalang, dong bilang 2 meter, dua langkah maju, tiga langkah mundur. Utu bilang, oh. Ah, nda ada juga. Dia marah, no. Kalau kita tak suka ya, dong so bilang lansia, karena kan kita so pernah muda. So pernah muda, so jadi lansia. Mar ngoni muda belum pernah jadi lansia, belum pernah tua. Belum rasakan. Torang so pernah rasakan pe muda. Mar pagi-pagi bagini, bersyukur toh. Iya. Bersyukur karena cuaca matahari rupa muncul ini, matahari cerah. Iya. Mo cerah tuh ini, pakaian-pakaian yang banyak belum kering-kering, kabar gembira yang belum cuci-cuci baju, tanta-tanta yang so babubaso. Iyo. Dong bilang, "Aduh, kesempatan." Aduh, nyanda kering-kering di baju. Apalagi orang da anak-anak kacili dang. Aduh, bagaimana? Papi, cepat jo se kaluar jo tu. Ada bobaso kalamaring dang. Banyak dok dengan seragam anak-anak kong nanya mo apa. Pak, sebelum ngana pigi, ngana jumur akang dulu. Iya. Mama so taru di pengering kok, tinggal mo jumur. Aduh, aduh, mo belum smokol komang kita, man. Pagi-pagi bersyukur. Cuaca apapun, dalam segala hal, tetap torang ajak pendengar harus bersyukur. Harus itu. Bersyukur itu bukan cuma karena torang ada nae pangkat. Bersyukur itu bukan cuma torang ada ulang tahun. Baik ulang tahun pribadi maupun ulang tahun perkawinan. Perkawinan. Bersyukur itu bukan torang ada beli, ada dapa rumah baru, oto baru, motor baru, atau apapun. Jabatan paitua baru, maitua baru. Bukan. Bersyukur itu dalam segala hal. Nah, itu, no. Apa, bagaimana depe cara? Walaupun ada masalah, pergumulan, torang bersyukur, syukur Tuhan. Walaupun ada masalah, ada pergumulan, torang masih menikmati hari yang baru. Tetap. Masih ada nafas kehidupan. Toh? Orang sapa kok nyanda ada masalah? Samua ada masalah, samua ada. Itu, Tin. Cuma torang pe masalah laeng-laeng. Itu, no. Berbeda-beda. Nyanda sama. Jadi terserah torang yang mo kuat mo pikul atau nyanda. Iya, iya. Kuat mo jalani atau nyanda. Kuat mo hadapi atau nyanda. Tergantung torang sandiri. Betul. Mo dia berat, mo dia ringan. Ngoni kira tadi Utu ja tatawa, torang dua ada masalah. Banyak sekali kasiang, banyak tu pergumulan. Cuma kalau torang mo iko akang tu masalah, bagimana? So nyanda mo bakerja, kong hidup so kurang da murung-murung, kurang da inga-inga, so kurang da inga-inga tu masalah, tu muka so lebe tua, so nda ada semangat mo kerja, bagimana? Deng lo, ada kalo Utu pi pa dokter. Dokter bilang, "Jang ko pikir-pikir. Kase lepas tu pikiran, plong," kata, supaya ringan. Kalo ngana terlalu banyak pikir, sekarang kita selalu ja bapikir begini. Kita mo bapikir so jadi. Toh? Bikin apa? Ada aja, pokoknya berdoa aja, Tuhan kase kuat, kase kekuatan supaya torang boleh menghadapi torang pe masalah. Betul. Toh? Pagi-pagi kalo so ada tertawa, ada tersenyum pagi-pagi dalam keluarga, di dalam rumah, so enak sekali. "Selamat pagi," ya, begitu. "Selamat pagi, sayang. Selamat pagi, Pa, Ma." Atau, "Selamat pagi, Dek." Begitu, no? Kadang-kadang kok dorang ja bilang to, "Coba kok ngana ada masalah, kase berbagi pa orang." Serta mo se berbagi pa orang, bilang, "Ih, ngana tanggung sandiri, ngana pe masalah, ngana se berbagi pa kita." Sedap jo pa ngana. Berbagi itu, depe arti itu bacarita. Cerita. Tapi jangan salah bacarita deng orang. Itu masalah 1 meter jadi 20 meter. No, apa pula kau ini? Jang bilang, eh, jang bilang. No, tu jang bilang itu. Dia so mo tasambung-sambung itu. Pagi-pagi le so mo bilang, "Aduh, selamat pagi." "Eh, kiapa, Tanta?" Iyo. "Aduh, ngana so dengar. Aduh, kalamaring katu ada wajin." Jang bilang-bilang, eh. Cuma ngana tada bilang. Iyo. Dia pi sabla lagi. Eh, jang bilang-bilang, cuma ngana tada bilang. Aduh, sudah. Apalagi kalo tu orang itu dia nda suka deng tu orang, to. Waduh, dia carita bae-bae. Carita. Suka skali mo carita orang pe kekurangan, to. Dia obral. Dia obral, pokoknya tiga saribu. Tiga saribu. Ah, mari, mari, sini. Iyo to. Garam, rica, tomat, so turung depe harga. Padahal dusta. Nae samua tu harga. Jadi, torang, maksudnya torang mo peduli pa orang, boleh, to. Iyo, betul. Dengan cara bagimana? Tapi jang pura-pura peduli, padahal dalam hati nyanda. Iyo, iyo. Ada kan orang bagitu, ada tuh bagitu. Kasiang. Aduh. So, itu selalu ta bilang bagini, jangan tu masalah pribadi, masalah keluarga, ngoni taru di media sosial. Iya. Ada tu orang bagini, "Aduh, bukan main do, dia pe sampe hati. Kasiang, mudah-mudahan ngana kuat." Padahal dalam hati dia bagini, "Kapo." Kapo. So, itu suatu dorang ja bilang. Semua orang ja bakomen itu kong butul, nyanda. Ada itu suatu dorang ja bilang serigala berbulu domba. Pa lia domba, nintau serigala. Deng untuk bagini, lain di bibir, lain di hati. So itu. Toh? Jadi di bibir dia bicara bagini, di hati lain. Ah, iya. Nintau hati gaba kote. Jang talalu percaya. Jadi masalah pergumulan keluarga, pribadi, nyanda usah bagi-bagi di media sosial. Nyanda bagus itu, sudah jo. Iya, semua orang semua dapat tahu, iya. Orang semua dapat tahu, lia tu orang tahu sanang-sanang terus. Iya. Padahal ada masalah. Pertama waktu bakalai, udah ukuran da obral, serta baku bae, orang bilang, "Ih, tu hari dia bilang bagini." Bilang kata so nimau mo baku bale. Sekarang so baku bale. Tu hari bilang dia bagini-bagini. Iya. Kiapa deng suka ulang? Iya. Ah, itu. Kiapa dang ngana mo suka dia, ngana da bilang tu hari, mulu karlota ngana. Mulu ini, mulu itu. Sekarang ngana so kurang dia bilang, mulu ini deng itu so nyanda ada. So bagitu kata kang. Itu maksud itu kita bilang jangan segala sesuatu, masalah keluarga, masalah pribadi, torang mo hambor-hambor di media sosial. Nyanda usah lah, toh. Torang jo gumuli saja sandiri deng keluarga, berdoa jo. Kita kan pe masalah untuk ngoni nda pernah tahu, kurang kage, ih, so bagini. Ternyata ni Tin ini ada masalah basar. Itu, no? Nda ada, kita ni mau bilang-bilang orang. Nanti jo ngoni tahu sandiri. Iya, ada kok tu bagitu. Kalau ngoni pampusing, pasti kita cari tahu. So itu, kalau ngoni nda pampusing, ngoni nda akan mencari tahu ta pe masalah. So itu dorang ja bilang, nda usah mo pusing orang pe pusing. Iyo. Jangan ta pusing-pusing. Kong ngana taputar-putar. Pikir jo torang pe kehidupan, mo makang hari ini, toh? Bagimana, cukup nda? Kalau nyanda cukup, ya berdoa jo, cari, toh? Dengan segala cara, boleh begitu. Jadi ada masalah-masalah kau bilang kekurangan, torang ngalami juga tu kekurangan, toh? No? Jadi, iya, Tin, ngana deng Utu. Ngoni katu kok nyanda pernah kekurangan apa? Ada. Sapa bilang nyanda? Lengkali kok torang mo cerita orang, apa torang pe untung? Iyo. Iyo, toh? Nyanda ada. Nyanda ada pe untung, cuma rugi, tre. Serta orang bilang, "Eh, ngana so, berarti ngana apa, Iyo, tu hidup ini jalani dan syukuri. Bersyukur itu paling susah sekali orang mau mensyukuri. Tapi kalau torang tahu mengucap syukur dalam segala hal, itu so enak sekali. Betul. Torang pe pikiran, torang pe hati, dan torang pe perasaan. Demikian khotbah dari Utu deng Tin. Paling dorang bilang, "Ini Pelsus kolom dua." Torang kan musti kase kuat. Itu. Tu pendengar. Dorang bilang. Karena dong ja bilang gini, "Tin, butul no ngoni dua itu ja bilang, itu terjadi sehari-hari di masyarakat." Lantaran Tin ini pendengar ini beragam-ragam, beraneka rupa dorang, model-model dorang pe masalah. Dong pe masalah berbagai macam. Kadang-kadang bilang, "Aduh, aduh, betul katu ini Tin da bilang tadi, Utu da bilang tadi nih." Serta kita beking bagini, ih, rupa sedap tu perasaan, iyo to, ada yang tu bagitu. Bukan katu samua bagitu. Nah, sama ada beberapa ja baku dapa deng kita, "Tin, butul no ngana da bilang bagitu." Kong ta bilang pa ta pe suami, "Oh, ngana dengar itu Tin deng Utu da bilang." Itu. Nah, kadang torang bagitu to, torang saling mengingatkan, saling baku ingat, saling kase kuat, bukan saling menjatuhkan. Jangan. Hidup ini jangan torang menjatuhkan orang lain. Karena torang mo anggap torang pe diri pinter, torang pe diri jago, torang pe diri hebat, kong torang menjatuhkan orang lain. Betul, jangan. Nyanda enak tong pe perasaan, betul. Coba ngana praktek kong ngana bikin bagitu. Ngana pe perasaan nda akan enak. Iyo, jangan kong ngoni anggap ini hidup ini sama deng bola palinggir. Baku gate, kong lucur, tarik, iyo to. Kong embang. Embang. Eh, belum salam, so bacirita panjang. Panjang sekali. Tong mo salam yang badengar di radio kacil, radio basar, yang badengar di YouTube, batonton di YouTube, deng di FB, to kan, no bagikan. Baru yang ada di rumah, Utu. Di rumah tangga maupun nyanda tangga. Iyo, di rumah makan, rumah kopi, di rumah sakit, cepat sembuh. Iya, jangan lupa minum obat, eh. Dokter, perawat, layani kasiang tu pasien dengan baik. Iya, para nurse juga. Iyo, tu yang bajaga orang saki kasiang, bae-bae akang kasiang. Supaya dorang kasiang pe pikiran tenang, dorang cepat sembuh. Torang mo salam tu juga torang pe lansia, Utu. Iyo, oma, opa. Tanta-tanta deng om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Torang pe ade-ade. Ade-ade samua, selamat pagi. Mungkin dalam perjalanan menuju ke sekolah, jangan nakal-nakal dengan cengeng-cengeng, ya. Dengar-dengaran. Kemudian torang mo salam torang pe pemerintah. Yo. Dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, Kabinet Merah Putih. Para anggota dewan. Menteri-menteri samua. Yo. Baru torang mo salam juga torang pe gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, dan bupati, wakil bupati. Iya, sampe katu di kecamatan, ibu, ya, ibu deng bapak camat, kelurahan juga di desa-desa, kuntua, sampe di lingkungan-lingkungan, di dusun, samua pokoknya ada babadengar samua. Samua. Torang mo salam juga tidak kalah penting. Torang pe TNI. Yo. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Nah, iya, yang lagi bagaimana kabar? Siap terus, siap. 86. Biar di mana siap. Kalau dorang pe atasan tanya, "Siap, siap, Pak, siap." Ada beda katu deng laeng tu, ada yang kepala batu. Ada yang lain siap mar nda bekeng. Iya. Kiapa dah? Siap. Oke. Baik. Mar nyanda bekeng. Mar kalo TNI deng polisi, kalo dong siap, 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 dong mo bekeng itu. Langsung, Tin. Mar kalo ASN deng BUMN, siap, belum tantu. Torang mo salam torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh masyarakat juga. Torang samua-samua torang pe, apa, pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, sopir, pedagang. Samua pokoknya ada babadengar. Tidak terkecuali. Tidak terkecuali. Torang mo salam juga yang badengar di oto, Utu, dalam perjalanan menuju ke tempat tugas. Di pasar-pasar le, Tin. Di kobong-kobong juga. Terminal-terminal. Di bengkel-bengkel. Di tampa-tampa bajual UMKM. Iya. Di kapal-kapal juga. Di perau, rakit, di rompon, samua pokoknya. Di SPBU, SPBU lagi, to. Selamat pagi. Selamat pagi. Ini so ada kantin pembangunan atau belum ini, eh? Oh, belum. Belum ada, kang. Belum habis, belum ada kuncikan terakhir. Oh, mungkin nanti mulai Februari so ada kantin Februari sto paling so mulai ada. Ini masih ada orang bilang, ada sisa Itu gedung apa, kong beking kantin pembangunan supaya dapa rasa bahwa ini jemaat ini ada ikut serta to dalam pembangunan ini, biar dong cari dana to. Iyo, iyo. Jadi nyanda kurang terima jemaat-jemaat terima kelar. Mar kalau ada kantin-kantin berarti, oh, misalnya kolom ini. Ya, hari ini kolom ini, kolom ini bajaga. Hari ini bajaga, bagitu. Terima kasih, masuk lagi sumbangan dari. Hati-hati di jalan ya, bagitu. Iya. Sorry, sabantar. Utu kan mo pi bacek juga di rumah sakit. Oh, masih le? Ih, aduh. Ada depe jadwal. Ta curiga ada sesuatu, ta curiga ada sesuatu, ngana. Belum abis-abis bapriksa sampe skarang. Tu katu, musti katu itu, dari ini kan kurang, Salam jo pa na pe dokter-dokter, ya. Dokter-dokter, torang pe nurse di bagian jantung. Iya, tu ada nurse Feby. Iya. Banyak Utu pe dokter-dokter di sana. Jadi, sabantar mo pigi sana, sudah pasti antrian. Di sana tertib skali. Jadi apa tu dokter tanya pa maitua? Ayo, dokter tanya. Tinggal di mana? Tinggal di mana? Di Tondano. Bapak Tondano di mana? Bae dia nya bilang, "Tinggal di mana dang ini opa ini?" Di Wulawan. Wulawan. Oh, berarti tetangga deng Utu, kang? Iya, Dokter Vicky. Ah, so ini no tu Utu. Kan dia cuma dengar-dengar suara, to. Berarti dia nda ja bauni di YouTube, to. Iyo, kasiang. Deng di FB. Jadi, kalau dia bauni, dia dapa. Dia kan ja dengar, oh, Utu ja bilang dia orang Wulawan Tondano. Oh, berarti dia kanal ini, to. Iyo, padahal so dia ini. Padahal so ini. Padahal so ini tu pelaku. Ada torang pe nurse Feby le di sana. Mar torang pe topik hari ini, Utu, tentang peluang TKW Sulut bekerja di luar negeri. Kalau Utu mana mo jadi TKW, silakan. Aduh, Utu kasiang. Kiapa dang? Masa Utu so mo ganti nama dang? Kalau TKW itu Utu tahu tenaga kerja wanita. Berarti Utu Kalau TKI? TKI Tenaga Kerja Indonesia. Oh, iya. Kalau Utu so mo, Utu pe nama kan Roni. So mo ganti Rani dang. Jadi ini apa, Balai Pelayanan Pelindung Pekerja Migran Indonesia, BP3MI Sulawesi Utara. Dorang ada siapkan kuota. Ada sebanyak 500 orang pencari kerja. Wih, banyak ya. Untuk menjadi pekerja migran Indonesia PMI di tahun 2025. Oh, ya, memang itu banyak ada peluang-peluang. Jadi peluang kerja ke luar negeri ini untuk masyarakat Sulawesi Utara terbuka lebar. Iyo. Lebar-lebar. Pemerintah melalui BP3MI Sulut ini, dorang sediakan 500 orang. Iya. Jadi biasanya tu tenaga kerja bagitu dang, Tin, berpeluang. Dia nyanda ada batas umur dang. Ada kalau ada tenaga kerja Indonesia kan ada depe, oh, kita perlu umur begini sampai begini. Umpamanya ke Jepang, ke Hong Kong. Jadi katu ini, apa, ini PMI ini asal Sulut. Iya. Dorang ditempatkan di negara-negara yang jalin kerjasama. Iya. Supaya nyanda ilegal, to? Kalau melalui ini, itu TKW ini, TKW. Dorang akan, apa, dilindungi, to? Iya. Karena ada kerjasama. Tapi kalau ngoni pigi ilegal, ya cuma basambunyi-basambunyi, pasti. Iyo, biasa kan tu bagitu. Serta di sana nintau sapa yang mo tanggung jawab. Iyo, betul. Terlantar, terkatung-katung, akhirnya sedang mo pulang so setengah mati. Jadi, kerjasama di Jepang, Singapura, Malaysia, ada Hong Kong, ada Taiwan, ada Papua Nugini, ada Korea Selatan, deng ada beberapa negara di Eropa deng di Timur Tengah. Betul, no. Jadi banyak-banyak ada peluang-peluang, khususnya apa dang tenaga-tenaga kerja wanita, apalagi torang di Sulawesi Utara tu, banyak peluang-peluang. Pemerintah daerah so buka tu peluang. Peluang ada hubungan kerjasama dengan negara ini, ada hubungan kerjasama dengan negara itu. Jadi kalau ada, apa yang ingin, masyarakat Sulawesi Utara yang ingin to bekerja di luar negeri, pigi jo di kantor tenaga kerja. Cari bagaimana? Baik di kabupaten maupun di kota. Di kota. Babatanya ke sana, no? Langsung datang, datang di BP3MI. Itu kok. Jadi ada depe, kalau ngoni juga mo suka tahu, depe terkait informasi deng depe persyaratan, ngoni akses jo itu web, www.bp2mi.com. Itu, itu BP2MI. Iyo, banyak kok kadang-kadang babatanya tu, ada peluang-peluang pekerjaan ini. Dorang so buka peluang, tapi ini khususnya tenaga kerja untuk kerja di luar negeri. Yang ingin bekerja ke luar negeri. Ini Kepala BP2MI Sulawesi Utara, Pak Hendra Makalak. Dia dibilang so banyak kata kasus pekerja migran Indonesia. Iya. Ini asal Sulut yang bekerja di luar negeri nyanda sesuai prosedur atau ilegal. Ha, itu. Akhirnya sapa yang susah? Sapa? Sandiri itu yang susah. Jadi contoh kemarin di Kamboja toh, Iya, iya. banyak PMI asal Sulut yang bekerja di sana, tapi semua ilegal. Iya. Jadi nyanda resmi toh. Iya. Jadi ini, apa, Kepala BP2MI Pak Hendra bilang, banyak PMI asal Sulut itu yang akhirnya dipulangkan. Karena serta dapa periksa, nyanda legal. Nyanda ada surat-surat. Nyanda ada surat. Surat-surat pala nya ada. Apa dang? Jadi dihimbau untuk semua putra-putri Sulawesi Utara yang berkeinginan untuk bekerja di luar negeri, supaya bekerjalah ke luar negeri secara resmi. Jangan terbujuk rayuan para calo-calo. Iyo, ada. Biasa kan dorang melalui calo, toh? Iyo, kalau tu bagitu jangan. Ada katu tu, ada juga yang apa, yang ada buka-buka banyak perusahaan, dorang memang so kerja sama dengan contohnya Jepang. Dorang ada so buka kerja sama. So banyak dorang ada kirim-kirim, Tin. Jadi ada salah satunya juga untuk pe sudara. Iya. Ada kirim ke sana, Jepang. Dia so kerja sebagai juru masak di restoran dang. Ada satu tukang cuci piring. Mar depe gaji besar. Tenaga kerja wanita kasiang. Iyo, jadi cuma kwa itu pake umur sto kang. Ah, dorang ada umur, dorang lia umur. Kalo kita so lansia so nimbole so kau tu. Boleh sto ngana. Mar kalo di luar negeri sampe 80 no. Iyo. Dorang masih ja terima kerja, kita boleh dang. Oh, berarti kita so mo melamar ini. Ada juga tu di apa, ada dorang, ada tu apa, untuk pe sudara dang. Satu dia kirim memang so umur so lansia. So oldies dang. Mar dapa kirim ka sana di mana, di Singapura sto. Dia ja urus oma kata. Oh. Dia cuma kontrak cuma berapa tahun. Iya. Habis itu dia pulang no. Mar memang katu dia so umur, tapi dia depe kerja juga nyanda rupa orang-orang lain dang yang usia berat-berat, masih muda. Mar kalau ngana lia kita pe body bagini masih boleh kerja berat dang. Kalau apa ngana masih angka besi kira-kira boleh. Ngana masih energi. Tu hari Utu da lia ngana da tinju-tinju sansak. Mar itu maksudnya nyanda menutup kemungkinan. Iyo. Kalau memang kita pe pensiun bulan September, kong kita langsung pigi di tenaga kerja kong minta, nah, toh, bahwa kita mau kerja di luar negeri. Salah satu negara maju, negara besar, Amerika. Iyo. Iyo, toh. Kita taku, tapi di Jepang, kong kita nyanda melalui tenaga kerja, toh. Kurang kage sampe di sana kita ilegal, kong dong biking konop pa kita. Kalau ngana, dong biking slop swallow. Ngana ke cita-cita mo ke Amerika, sekarang lagi musim salju di sana. Jadi ngana mo ke sana, ngana biking se panas jo gula merah. Kong di sana kan eis banyak. Ngana biking jo pabrik eis cukur. Ngana pe modal gula merah. Oh, iyo, begitu dah. Kurang dang, ja ambe-ambe tu salju taru ke sana. Jadi ini apa, BP2MI Sulut, dorang ada kerja sama deng Imigrasi Manado, toh? Iyo. Jadi di akhir tahun 2024, itu dorang ada berhasil menggagalkan keberangkatan tiga orang perempuan asal Sulawesi Utara yang diduga bekerja di luar negeri. Jadi Kepala BP2MI Sulut Pak Hendra Makalak, dia bilang, Makalalak. Dia bilang ketiga perempuan asal Sulut ini gagal diberangkatkan ke luar negeri karena diduga akan bekerja di luar negeri, apa, nyanda diberangkatkan ke Singapura dari bandara, apa, Soekarno, Cengkareng. Soekarno. Jadi dorang tiga ini dicurigai akan bekerja ke luar negeri. Salah satu bukti dong pe curiga karena dong pe ATM kosong. Oh. Tidak ada uang sepeser pun. Nyanda ada isi dang. Jadi kurang mo bamodal kamari di sana. Iyo. Jadi saat dorang diinterogasi dang, dorang bilang dorang akan berwisata. Iya, iya. Tapi dong pe doi di ATM kosong. Wisata bagaimana ada doi, wisata bagaimana? Iya, berarti ngoni kurang mo mencari kamari di sana. Jadi dorang batalkan dong pe keberangkatan itu. Kamain kan dong pe teliti sampe ATM dong periksa, eh. Iyo. Jadi katu memang, umpamanya torang mo kirim dang TKW, tenaga kerja wanita. Musti lia, ngana ada modal nda ngana? Kalau ngana mo pi wisata, berarti ngana musti ada modal. Iya. Masa wisata, ATM kosong? Masa ngana cuma pi haga-haga? Nyanda mungkin to, paling ngana berwisata, udah pulang kemari oleh-oleh. Iyo, jadi katu begini. Jadi kalau memang katu mo apa, mo suka jadi tenaga kerja ke luar negeri to, pigi jo di Depnaker, mendaftar jo supaya memang legal. Iya. Nyanda taku-taku, nyanda lari-lari to. Jadi memang katu apa to, tu PMI sekarang tu apa, Pekerja Migran Pekerja Migran Indonesia. Dulu kok PMI sama jo Palang Merah Indonesia. Sekarang ada juga Pekerja Migran Migran Indonesia. Banyak itu peluang-peluang. Jadi ada kadang-kadang dang umpamanya torang so kawing. Ya, aduh, pe tua kita, napa ada peluang, napa ada tamang bilang kata dia bilang, "Coba jo." Coba jo ke sana. Iyo. Jadi pemerintah Indonesia melalui Kementerian Perlindungan Pekerja Migran Indonesia, KP2MI itu, dorang ada tetapkan target tinggi kata untuk tahun ini. Dorang mo kirim 425 ribu pekerja migran Indonesia. Banyak itu, Tin. PMI di tahun 2025. Jadi ini yang bilang ini menteri, Menteri Perlindungan Pekerja Migran Indonesia. Khusus Sulawesi Utara, eh? Seluruh Indonesia itu. Kalau Sulawesi Utara tadi yang 500. Iya, cuma ada depe pembagian-pembagian kuota dan dong ja bilang. Jadi itu kan terbuka. Berarti kan Indonesia juga bekerja sama dengan negara-negara luar untuk supaya untuk apa, berangkatkan ini tenaga-tenaga kerja yang mau bekerja di luar negeri. Silakan. Ada peluang. Jangan ilegal. Iko tu persyaratan supaya ngana nyanda tako-tako mo kaluar maso bagini. Ngana kontrak berapa tahun, misalnya 6 bulan. Toh, ngana harus pulang lagi, ngana bale ulang, begitu. Usahakan kalau ngoni tapilih jadi pekerja migran Indonesia di salah satu negara, biking satu kalakuan-kalakuan bae-bae. Kalakuan bagus, supaya ngana tahang. Jangan kalakuan di Manado ngana bawa di luar negeri, toh. Jang komali pang bamiras di sini, kong di sana lei ngoni cari miras. Nyanda ada polo, iyo to. Jangan polo, kasiang. Jang dapa pulang ngana. Belum berhasil, sudah. Aduh, kan kerinduan-kerinduan orang-orang yang banyak yang kerja, ada ASN, ada P3K, ada pekerja BUMN. Dorang so lapas dong pe kerja itu, kerja, dorang karena dong so berangkat ke luar negeri. Lantaran di sana kan ada katu yang depe kontrak diperpanjang, perpanjang lantaran kalakuan bagus. Mar, aduh, lengkali kalakuan ya no. Ya no. Bagaimana ya mo jelaskan? Iyo, so nintau te mo bilang apa. So itu katu ada perubahan. So itu katu Pak Menteri bilang, torang sebagai misalnya RRI, torang sebagai media, torang wajib menyampaikan ini informasi program pemerintah ini secara luas, toh, supaya apa? Mencegah ini praktek ilegal. Betul. Kalau ilegal, kalau torang pigi dang ke sana basambunyi-sambunyi, sampe di sana lei, torang lei, kalau ada rahasia kemari, basambunyi-sambunyi. Mar kalau ngana pigi dang, dorang bilang, melalui yang memang tahu-tahu dari pemerintah, apa, nyanda apa-apa. Yang penting ngana pe apa samua, apa dong bilang, lengkap. Iyo. Jadi banyak sekali negara-negara yang bekerja sama dengan Indonesia. Jadi bagaimana kalau dong bilang, "Oh, kita pe ijazah," nyanda ada yang ijazah SD da pigi. Kan ini ngana bukan mo kerja di pemerintah. Ngana kan mo kerja di misalnya mo aso anak bayi, atau kerja di restoran, atau mo kerja, mo aso, mo urus ini lansia, toh, begitu. Banyak sekali peluang sekarang. Pemerintah so buka peluang-peluang. Jadi, umpamanya torang pe lulus jo sekolah, umpamanya SMA, kalau ngana suka ba apa, coba ke sana, mendaftar. Jadi jangan torang terbujur, apa, dengan calo-calo, toh. Kena dengan tu depe rayuan Pulau Kelapa. Rayuan para calo, jangan. Kadang-kadang kok so bilang, iko prosedur, iko depe aturan supaya torang berangkat aman, toh. Akhirnya serta pigi, calo-calo lebe banya terima ngana pe gaji. Iyo, toh. Iyo, jadi Oh, 3 bulan ngana musti bayar ini, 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 itu. Nah, akhirnya ngana so nyanda terima-terima aja sampe ngana pulang. Nah, rupa ini pemerintah katu, pemerintah so kase peluang. So kase peluang. Banyak negara yang boleh mo pigi, toh. Jadi tinggal torang bagimana. Kalau memang ngana punya niat untuk, apa, ngana punya niat untuk mo pigi apa, pigi luar negeri, silakan. Silakan. Anda mendaftar, pigi di Depnaker, toh. Iya, bukan cuma peluang untuk laki-laki. Oh, samua deng perempuan. Kita perempuan. Sekarang deng TKW, tenaga kerja wanita. Nah, diperlukan di negara-negara luar sana. Oke. Ayo. Torang mo dengar informasi, kemudian torang mo baca SMS WA, kemudian yang di YouTube RRI Manado dengan topik peluang TKW Sulut bekerja di luar negeri. Oke. Pro 1. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Kanal informasi dan inspirasi. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1, kanal informasi dan inspirasi. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia menonton dan mendengarkan RRI. Selamat pagi juga yang masih dalam perjalanan, hati-hati di jalan. Semoga tiba dengan selamat. Oke, saatnya Utu dan Tin mau baca komentar saran Anda tentang peluang untuk TKW Sulawesi Utara. TKW berarti tenaga kerja wanita. Untuk apa? Ikut di berangkat ke luar negeri dengan cara legal dan harus Anda mendaftar di tenaga kerja. Ya, silakan, mungkin ada saran-saran, masukan, atau pengalaman-pengalaman, Tin, kang. Silakan ngoni ba kase kemari komentar melalui apa, di YouTube atau di Facebook atau di SMS atau WA. Silakan SMS, WA di 0821 9583 5080. Kalau di YouTube atau di Facebook di RRI Manado. Iya, kita baca dulu. Iya. Shalom, damai di hati. Yuk. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi. Baober tetap jaya di udara dan semakin dekat di hati pendengar. Amin. Hari ini Senin Pahing, 20 Januari 2025 dirayakan sebagai Hari Persamaan Internasional dan Hari Keju Sedunia. Keju. Pertanyaannya, kapan ada hari tahu dan tempe sedunia? Terima kasih dari Mas Enos, dokter, AC mobil Ermadin. Mas, Mas, Mas. Tadi Utu da dengar Pris da baca, wah, hari keju. Iya. Tempo apa dang? Hari ikang deng hari nasi. Sudah jadi tempe dan tahu dan dia bilang. Oke. Ini dari Ando di Pasar Lama Amongena, Langoan. Yuk. RRI Baober jelas cuaca panas. Ya. Wanita itu ingin dimengerti. Setiap orang hebat perlu diperdayakan, boleh jadi TKI dan tenaga kerja dalam negeri. Ya. Banyak lahan kosong, mo tanam sembilan bahan pokok. Penyaluran pupuk so mantap, mar bibit boke masih kurang. Oh, ya. Boleh TKI, mar paling baik so training dulu. Tin, apa itu awal tahun gak kuat karena so mo puasa kata. Oh, so mo perkemahan, so dekat pengucapan. Masih lama. Masih lama. So dekat tu pengucapan. Ini ada dari Nova Nender. Mat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi, Ji. Mat pagi juga buat pendengar RRI dari Nova Nender di Watu Lambot. Mo bilang kwa cuaca di Tondano sekarang so panas. Cerah secerah hati Om Utu deng Tante Tin yang selalu menghibur. Memang katu kalau bicara tentang TKW, tenaga kerja wanita, memang banyak juga peluang-peluang untuk wanita, tapi banyak juga peluang untuk kerja di dalam negeri. Terima kasih. Makasih. Jaya terus RRI, Baober mantap, God bless you. Iya, selamat pagi Baober, sehat selalu Tante Tin deng Utu. Yo. Hati-hati untuk yang mau bekerja di luar negeri. Ya. Jangan pigi babasambunyi ilegal. Ya. Setelah jadi masalah di sana, misalnya dapa saki atau meninggal serta mo pulang, biking sibuk pa semua orang. Kong mulai tag di media sosial minta bantuan. Kong ja tandai pa ibu dewan. Pa apa? Anggota dewan. Anggota dewan. Ya. Mo minta tolong akang dari Jerman di Bitung. Betul. Ah, iya. Dari Marlen. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Marlen di kampus ketemu bilang, ini tentang topik TKW bagus sekali. Karena peluang, kita so pernah pigi di salah satu negara maju di Amerika. Kong kita pe kerja di sana, mo bilang kasiang ini sto mungkin pekerjaan yang nyanda ada di kota Manado. Kita pe kerja di sana cuma kase-kase makang anjing. Mar ya so bagitu, pekerjaan di sana juga samua boleh. Apa yang torang mo pi kerja di sana, pekerja di sana lingan-lingan. Mar katu depe imbalan alias depe gaji lumayan. Besar. Terima kasih dari Marlen. Iya, memperkuat torang pe wanita-wanita untuk menjadi TKW. Yo, terima kasih. Ini, Marlen di selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi. Shalom. Kalau umur 54 tahun, apa masih boleh kerja di luar negeri? Apalagi kerja bagian kobong. Terima kasih. Belang cuaca bersinar terang. Pi jo tanya di apa no? Pi tanya di apa kote? Di tenaga kerja, ne? Ya, sapa tahu. Kalau Utu deng Tin mo bilang, kage le salah. Salah, heeh. Kong ngoni pigi, soalnya Utu deng Tin di sini sebenarnya nda menerima pertanyaan. Cuma menerima komentar, saran, dan masukan. Sabantar kan ada depe dialog, iya. Kang Tin. Ini, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, cuaca di Kota Tomohon cerah, secerah hati torang samua. Bicara tentang tenaga kerja wanita, memang peluang juga banyak, tapi torang juga harus lia, apakah ini pemerintah punya atau abal-abal punya. Karena jangan sampe torang yang dirugikan. Terima kasih. Terima kasih. Dari torang pe Tante Neng. Neng. Selamat pagi, tim Baober. Maaf di luar topik. Usul kalau boleh, komentar yang tidak terbaca di Baober, ya, dibacakan di dialog interaktif sesudah berita. Oh. Seperti yang dilakukan Om Alo beberapa waktu lalu. Agar komentator tidak kecewa. Terima kasih. Oh, boleh juga. Oh, boleh juga. Iya. Karena sama kan yang, tapi komentar yang sesuai topik. Kalau di luar topik, iya, boleh, boleh. Kadang-kadang juga di Facebook atau di apa, di YouTube, kadang-kadang apa to, lalot. Jadi, kadang-kadang juga torang nyanda tabaca. Nda tabaca. Ini memang betul sekali, kalau banyak peluang-peluang yang torang musti rasakan bahwa kalau bicara tentang tenaga-tenaga kerja, aduh, banyak juga peluang di sana, tapi sama deng tadi katu bilang, to, Marlin bilang, banyak juga peluang-peluang yang ada di Sulawesi Utara. Ada dari Lisha Tampi. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Salam sehat jo samua ne. Tuhan Yesus memberkati torang. Cuma mo bilang kwa, kalau mo pigi TKW, musti kase lengkap samua tu data-data supaya torang aman. Itu jo ne, terima kasih. Makasih. Dari Lisha Tampi. Iya. Betul sekali. Jadi kalau torang pe data-data lengkap, dan kalau depe biasanya persyaratan, iko depe persyaratan to. Ini, tabea Baober, Tin, Utu, Tomohon cerah, Jokowi. Ya. Ada mo cari orang mo pi Amerika menjadi pala, karena di sana nda orang suka jadi pala. Ngana jo tu pigi. Pigi jo. Daripada ngana mengeluh-mengeluh, nda ada doi, nda ada maitua, bae ngana pi jadi pala di sana. Sapa tahu, iya toh. Ini dari 0822291 sekian-sekian, nyanda ada pulsa ne. Ada SMS mar nda tabaca. Ada dari Martin. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, dari Martin di Tondano. Bicara tentang tenaga kerja, kita mo bicara ini tentang tenaga kerja Indonesia. Khususnya ada yang dia buka di Tondano. Kalau di Tondano ada yang memang so banya, banya yang ja pigi khususnya di negara Jepang. Torang pe anak sandiri ada pernah pigi dan sekarang masih di sana. Samua ada bae-bae dan ada yang so abis kontrak bae-bae samua. Jadi, apa, informasikan untuk masyarakat, pilihlah tu penyalur-penyalur tenaga kerja yang punya data yang bagus. Terima kasih dari Om Martin. Terima kasih. Ini, selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Bicara tenaga kerja antar negara seperti ke Jepang, banyak diminati. Cuma kita pe anak ada iko lewat apa, Joy Care di Tangerang. Cuma belum ada kepastian mau ditanggung dari instansi pemerintah atau dana sendiri, karena dorang belajar lewat Zoom. Kabarnya kita pe anak so lulus tes, tapi pastinya belum jelas. Mau tanya apakah, apa, Joy Care ini dari pemerintah atau swasta itu jo ne? Nda mo cumu nama. Oh, nanti jo batanya sabantar di dialog interaktif kalau ada dialog. Kalau kita nda tahu le no. Joy Care, kang. Kalau ngoni mo tanya pa Utu, doi cash. Ini dari Nona Yulita Rompas Tondano. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Semangat pagi, semangat Ba Ober ne, Om Utu deng Tante Tin. Cuaca di Tondano sangat cerah. Memang katu kalau bicara tentang tenaga kerja wanita, itu sangat berguna sekali for torang, apalagi yang belum punya kerja. Terima kasih. Makasih. Memang katu bicara kalau tenaga kerja, namanya kerja. Apalagi orang yang belum punya pekerjaan, tanya, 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 tanya. Dorang kan suka cari tahu, nda apa-apa. Iya. Ini, shalom, selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu dan semua fans Ba Ober di mana pun berada. Ya. Dari Jedi di Airmadidi. Semoga kasus kematian buruh migran ilegal asal Minahasa Utara di Kamboja awal Januari lalu jadi yang terakhir dan jadi pengalaman berharga untuk semuanya. Betul. Bagi yang tertarik untuk jadi TKI atau TKW, jangan lupa kualitas diri tingkatkan. Jangan bikin malu Sulut di negeri orang. Yang berikut di luar topik ne, Ya. Tante Tin deng Om Utu, bagi pihak yang berkompeten, mohon lia akang jalan seputaran Zero Point SBY. Tu lubang so lebe dolong dibanding kerusakan sebelumnya. Ya. Torang pengguna jalan yang sering bolak-balik rute itu pasti sangat tidak nyaman. Enter torang yang nyetir mobil sangat merasa tidak aman saat lewat, apalagi yang bawa motor. Tolong lia akang kasiang, jangan tunggu ada korban jiwa baru diperhatikan. Itu jenis aspal apa, eh? Kok dikit-dikit lubang? Oh, itu aspal Haluas. Halua Kanaris tu. Itu jo kang, Tante Tin deng Om Utu terbaik. Terima kasih. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Iyo, mudah-mudahan kira-kira yang berkompeten bikin jalan itu ja lewat situ atau nyanda, eh? So itu, masa dorang bikin jalan, so kong dorang nyanda bikin lewat-lewat situ. Padahal tu hari kan pemerintah, khususnya Bapak Bupati, mo beking supaya kwa apa, beking kwa supaya bertahan lama. Jalan. Namanya begini, kan pemerintah, kan masyarakat membayar pajak. Iya. Pajak itu untuk supaya mo beking itu infrastruktur yang ada di kabupaten atau kota. Kong bagaimana dang? Iyo, kamu nanya. Mudah-mudahan jo kasiang tetap dorang tindak lanjuti ini pengeluhan-pengeluhan masyarakat, jangan sampe so terjadi korban, baru torang mo tindak lanjuti. Ini dari Herdelin Bawotong. Iya. Pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Apa ini? Mo bakerja di, apa ya, barjo karja, marijo karja di Sulut kata. Yang itu yang penting kampung sandiri. Hidop jo apa adanya. Mo kasana le, kong nyanda ada surat-surat. Iyo to. Terima kasih. Makasih. Memang katu kalau mo pigi, kalau apa, Bu Herdelin, kalau mo pigi ada rencana mo ke luar negeri jadi TKW, memang katu depe apa, depe surat persyaratan so musti lengkap. Supaya dang nyanda dorang bilang, kalau di sana kote Tin, untuk apa? Kalau di sana kalau ngana nyanda lengkap, dorang ja rahasia. Iya, dong tangka. Dorang ja swepeng, dong ja bilang. Jadi kalau dong so tau, oh, tu sana nyanda lengkap, ngana torang dapa abis ngana. Ah, jadi musti kase lengkap. Ini selamat pagi Tatin cantik dan Utu ganteng. Ya. Aduh. Selamat tahun baru. Ini program Baober memang mantap. Topik juga selalu update, termasuk yang hari ini. Salam kangen, Besti. Ya. Ini Besti, oh, Els Monginsidi. Saya ndak dapat pigi kasiang kemarin ada acara. Ah, ini ada di YouTube. Dari nasi uduk. Iya. Untuk ja singgah nasi uduk di Boulevard Tondano enak. Selamat pagi. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Kasihan ini bangsa sampe masih banya ke luar negeri. Akibat ni banyak juga yang kata banyak yang koruptor-koruptor. Ini mungkin karena koruptor banyak, kong banyak juga yang suka kerja di luar, tapi harus dengan surat-surat yang lengkap, ne. Terima kasih dari nasi uduk. Hukuman mati kok kata para koruptor itu harus dijalankan dari nasi uduk. Iya, selamat pagi Baober dari Andre di Tondano. Ya. TKI adalah pahlawan devisa. Yo. Mar pemerintah jangan lupa beking akang peluang-peluang kerja di dalam negeri supaya masyarakat nda harus keluar pigi berkarya di luar negeri untuk menopang itu negara tujuan pe perekonomian. Torang pe bonus demografi jangan cuma jadi berkat for negara lain. Terima kasih. Terima kasih. Ada tuh, iyo, ada peluang-peluang buka P3K, ASN, baru ada juga di swasta atau di bank-bank, di perusahaan. Tinggal torang cari-cari tahu di mana ada penerimaan-penerimaan toh. Iya, betul. Ini dari Ibu Wilda. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Tentang topik tenaga kerja wanita, itu ketu banyak dibuka peluang. Tapi khususnya di Sulawesi Utara, cuma ada beberapa tampa yang boleh dibuka, khususnya di Tondano ada, di Minahasa Utara ada. Mar di tampa-tampa laeng, nyanda ada. Sebenarnya pemerintah, khususnya pemerintah Sulawesi Utara, beking kok tampa-tampa untuk membuka dan juga ada hubungan baik dengan negara-negara luar, negara-negara tujuan di mana TKW itu bisa bekerja. Terima kasih nih. Terima kasih. Itu cuma usul dan masukan untuk pemerintah dari Tante Welda. Iya. Ini selamat pagi Manado, pagi hari ini Baober, Bapak Utu dan Ibu Tin. Ya. Cuaca cerah. Kalau para wanita yang niat memperbaiki perekonomian keluarga deng mo berusaha kerja, apalagi ke luar negeri, harus siap mental dan terlatih dengan pekerjaan yang akan ditunaikan. Jangan cengeng dan jangan tergiur dengan iming-iming muluk-muluk. Yang penting juga resmi dokumen supaya negara nyanda susah mo tinjau jika pekerja membutuhkan bantuan, misalkan via Depnaker, Departemen Tenaga Kerja, atau BLK, Balai Latihan Kerja. Iya, BLK. Rupa pekerja-pekerja yang di California. Kalau kasiang nyanda lengkap identitas, sulit juga sto mo survei. Iya. Mudah-mudahan jo TKW dan masyarakat Indonesia di sana bisa didata dan dibantu untuk dievakuasi ke tempat yang aman. Maaf, terima kasih dari Siska di Minut. Iya, betul kata itu. Terima kasih. Iya, dari Marlon. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Mo bilang kwa buat Tante Tin deng Om Utu tentang topik hari ini, tenaga kerja Indonesia, khususnya torang laki-laki. Lantaran di Amerika kan, ini mungkin ada perlukan tenaga kerja Indonesia, khususnya bas. Lantaran di sana baru abis kebakaran, banyak rumah yang mo pi beking. Terima kasih. Mungkin masuk di akal juga, Marlon. Bas, arsitek, iyo, siapa tahu, iyo toh. Dorang kehabisan bas di sana. Iyo. Ada lagi dong butuh bagian kebersihan. Musti bersihan tu sisa-sisa itu. Atau besi tua, besi tua, iyo toh, timbang kilo. Baku sedu katu. Baku sedu. Dari Frans, tabea Om Utu deng Tante Tin. Tabea. Dari kantor baru DPRD Manado ini. Tempo apa dang torang pe opa deng oma mo dapa makanan bergizi? Iya. Kase bubur taru telur deng roti. Salam sukses Om Utu deng Tante Tin. Mo kase tau le hari ini ada peresmian kantor DPRD Manado yang baru. Oh. Mungkin Royce tu ada waktu balik. Di mana DPRD baru? DPRD baru sana dang, di Oh, dekat kantor wali kota, kan? Kalau mo bilang makanan gratis untuk opa deng oma, ya su nyanda. Belum. Karena pemerintah ada kasih makanan gratis untuk anak-anak sekolah karena itu masa depan bangsa. Deng ibu hamil, ibu menyusui. Iyo. Mungkin ya siapa tahu so katu dari kurang di DPRD no, bapak komang di DPRD, usul ke sana. Sapa tahu ketua setuju, iya toh. Nah, dari Nening Heni Pin Irot. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Ini dengan Pink Lady Nening Irot di Wale Ure Langoan. Mo kase tau kwa Tanta Tin deng Om Utu, bagi yang suka bekerja sebagai tenaga kerja wanita, musti dengan Depnaker, Departemen Tenaga Kerja, supaya kasiang dorang terlindungi dari pemerintah yang jangan ilegal nih, harus kita melalui pemerintah. Betul, terima kasih nih Nening Pink Irot pe usul. Ini Baober mantap, baru sekarang mau bakomen di WA. Apa dang? Cuma begitu. Apa depe komen dang? Bakomen sama hari? Cuma begitu kata. Baru sekarang mau bakomen. Ini ada narasumber sabantar Forum Kawanua, peluang TKW Sulut bekerja di luar negeri. Ada Stephen Londok, perusahaan pencari kerja TKW Indonesia. Depe narasumber. Ya. Dia pe host ada Priscilla Balebu. Oh, sabantar jam 9. Jadi, ngoni mo suka, sabantar ada Pak Stephen Londok, dia sebagai perusahaan pencari kerja TKW Indonesia. Ah, itu. Silakan Anda berkomentar, saran, tanya, tanya, tanya. Tanya ada peluang-peluang di mana. Kalau ngoni mau, iya. Apa depe persyaratan? Iya, betul. Biasa begitu toh. Supaya katu ngoni lebe nyanda dang terapa samua. Ini ada dari Olvi Mengko, "Selamat pagi, Om Utu deng Tanta Tin. Salam sehat. Pemerintah terus mengupayakan segala sesuatu itu untuk kesejahteraan torang masyarakat. Ada banyak peluang untuk pencari kerja, tapi itu semua tergantung kemauan dari seseorang yang mau bekerja di luar negeri. Di mana ada kemauan, di situ ada jalan." Ya. Dari Olvi Mengko, betul sekali. Ini alamat kantor DPRD Manado kata, di Jalan Ring Road GPI. Oh, di Jalan Ring Road. Jadi itu apa, gedung DPRD baru. Jadi kalau ada usul mungkin mo batanya apa masyarakat, silakan. Lantaran di sana wakil rakyat. Torang pe wakil pa dorang. Torang pe wakil. Yang ketua torang. Dorang cuma wakil. Pagi Baober, salam sehat. Berikut tips kerja luar negeri. Ya. Persiapan. Riset, pelajari negara, budaya, dan industri yang Anda minati. Depe bahasa, kuasai bahasa setempat atau bahasa Inggris. Ya. Kualifikasi, pastikan Anda memenuhi kualifikasi dan standar kerja internasional. Visa, pahami prosedur visa dan persyaratan. Asuransi, pertimbangkan asuransi kesehatan dan kecelakaan. Betul. Jadi P3K. Jadi jangan takut gagal, bersiap untuk menghadapi tantangan. Jaga keseimbangan. Jaga keseimbangan antara pekerja dan kehidupan pribadi. Pertimbangkan keluarga, jika Anda memiliki keluarga, pertimbangkan kebutuhan mereka. Tetap terhubung, jaga hubungan dengan keluarga dan teman Indonesia. Ya, itu. Semoga tips ini membantu dari Bro Rian di Malalayang. Jadi sumber dari Kementerian Tenaga Kerja, Badan Nasional Penempatan dan Perlindungan Tenaga Kerja Indonesia, BNP2TKI, dan Organisasi Internasional untuk Imigrasi, IOM. Oke. Nih, jadi ada informasi juga, ini kita so dekat kan ada acara-acara keagamaan. Mar jo torang jaga itu keamanan, iya toh, supaya ini kan nyanda lama, semua apa, ada Imlek, kang. Imlek, tanggal 29, kalau nyanda salah. Imlek. Jadi ini ada acara juga, pemberitahuan pemasangan ornamen-ornamen untuk Imlek. Dorang da mo biking rapat di Tomohon. Jadi ini juga dari Meci. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Semoga semua apa yang pemerintah canangkan, khususnya torang pe pencari kerja itu bisa dimudahkan dan dilancarkan, kong menuju kesuksesan di hari esok. Terima kasih. Terima kasih. Dari Meci. Jadi silakan yang mo suka kerja di luar negeri, daftar jo, toh. Iya. Jangan pigi secara ilegal. Nyanda tenang kasiang tu hidop. Kurang da lari ka sana kamari, toh. Iya. Karena mo basambunyi. Sedangkan kalau, apa, kalau ngana resmi, toh, ngana iko dari mendaftar tenaga kerja atau ada rupa ini, sabantar ada narasumber ini, Pak sapa? Pak Stefan Londok di perusahaan pencari kerja. Nah, kalau sto dari dorang, nyanda perlu ada ngana pe rekening. Kalau kan ilegal, kan ilegal itu dia pigi, dia bilang dia mau berwisata. Dorang mo periksa ngana pe ATM. Berapa ngana pe doi di dalam situ. Betul. Tapi kalau ngana legal, ngana pun cuma doi pas-pasan masih boleh. Deng ngana serta ngana dorang kirim di salah satu negara, ngana hidop di sana tako-tako. Biar bagimana kan tako-tako lantaran, kiapa ngana musti tako-tako? Lantaran ngana dapa periksa dang. Dapa iyo. Kage kurang dapa lia aparat-aparat umpamanya polisi atau apa, ngana kurang, aduh, so mo dapa tangkas tu kita. Ah, kalau ngana melalui pemerintah, kalau memang ada legal itu legal, aman. Ah, aman. Ini dari Alce di Tanggari. Shalom. Ya. Pagi, Baober, mengenai makan gratis, bersyukur jo torang samua biar Tanggari belum terima. Belum kata. Terima kasih, Tuhan, iyo, napa? Iya, ini ada dari Femi. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, terima kasih selalu memberikan informasi-informasi menarik, apalagi torang sebagai rakyat Indonesia, pendengar setia RRI, khususnya Baober. Ini penting sekali. Jangan berhenti. Pemerintah, mana-mana yang boleh torang pi kerja akang. Tapi harus katu dengan data-data yang lengkap. Iya. Segala macam memang perlu data. Baik itu data mau kawing atau mau ke luar negeri, tetap ada data yang bagus. Terima kasih dari Femi. Terima kasih. Jadi, kalau ada yang berniat, toh, berniat untuk ke luar negeri, bekerja di luar negeri, jadi silakan Anda menuju ke kantor Depnaker. Iya. Kemudian tanya juga sabantar di Forum Kawanua. Ada torang pe Pak Stephen Londok, dia sebagai perusahaan pencari kerja TKW Indonesia. Berarti dia legal dia. Iya. Perusahaan yang legal. Karena jangan torang cari perusahaan yang nyanda legal. Ada kan dorang so menjanjikan, dong so kase doi bagini, akhirnya nyanda berangkat-berangkat, cuma ada takumpul di mana, di salah satu tempat itu. Betul. Sampe so berbulan-bulan nyanda berangkat-berangkat. Karena musti cari tahu perusahaan ini apa nih, perusahaan butul-butul atau tidak. Legal atau ilegal. Begitu. Ini ada dari Siska. Selamat pagi, pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Ini bukang masalah TKW nih, cuma mo kase bilang luar topik. Warga masyarakat, torang so musti hati-hati. Karena skarang lagi banya papancuri. Napa torang pe pompa aer deng dorang so pancuri, bangun kamari pagi-pagi so ilang. Itu salah satu hal-hal kecil. Iya. Mar torang musti hati-hati deng papancuri. Pokoknya apa saja dong mo ambe, hele besi tua dong ambe no, kong pompa aer te. So itu. Mar pengalaman kita bagitu tu so lama. Kita pompa aer to. Kong kita tinggal di Nanti tidor jo di dalam kamar, bikin mati tu. Jang kasiang orang pancuri pa ngana. Oke. Iyo. Nah, sekian dulu Baober untuk pagi ini. Waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah badengar di radio kecil, radio besar, juga di YouTube, di FB. Ya. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.